Il était une fois tout au bout du monde, face à l'océan, dans un village de Bretagne, près des bords de mer rocheux, une petite fille nommée Isoleux. Isoleux avait beaucoup de chagrin, comme des jours de crachin sur ses joues, car sa maman était morte. Son père s'était remarié avec une femme qui la détestait. Cette femme lui faisait faire tous les travaux de la maison. Si la viande n'était pas assez cuite, si le lait n'était pas assez écrémé, si le pain n'était pas assez levé, c'était toujours à cause d'Isoleux. Cette femme ne lui donnait presque rien à manger. Si, elle lui donnait quelques gifles avant qu'Isoleux n'aille se coucher. Comme Isoleux n'avait plus sa place à la maison, elle dormait dans l'étable, sur la paille semée de fleurs mauves et jaunes, de bruyères et d'ajoncs, avec les vaches et le taureau bleu. Mais Isoleux ne s'en plaignait pas, car son seul ami était là. C'était un taureau bleu, grand et fort, et déjà très vieux. C'était un vieux taureau bleu. Chaque fois que la petite fille arrivait en pleurant et se jetait sur la paille, le taureau bleu penchait son museau sur elle. Elle sentait son souffle chaud sécher ses larmes et elle entendait le taureau bleu la bercer. Isoleux, Isoleux, ne pleure pas, Isoleux, cherche dans mon oreille. Ne pleure pas, Isoleux, cherche dans mon oreille, il y a quelque chose pour toi. La petite fille regardait dans l'oreille du taureau bleu. Et là, elle trouvait une grande tartine de pain blanc, beurrée de beurre salé généreusement. Elle remerciait le taureau bleu et mangeait de bon appétit le pain beurré. La belle-mère se questionnait. Pourquoi Isoleux allait-elle si bien alors qu'elle ne lui donnait presque rien à manger? À force de l'espionner de ses petits yeux pernicieux, la belle-mère a découvert le secret du taureau bleu et des tartines de pain beurré. Alors la belle-mère a dit au père qu'il fallait tuer le taureau bleu, car il était trop vieux. Il n'était plus bon à rien qu'à ruminer. Le lendemain, le père est allé trouver Isoleux, qu'il avait du linge à la rivière. Isoleux, le taureau bleu est devenu trop vieux. Il n'est plus bon à rien qu'à ruminer. Tout à l'heure, tu l'emmèneras chez le boucher. Tu as compris, Isoleux? Isoleux avait très bien compris. On allait tuer le taureau bleu, son seul ami. Quand son père est reparti, les larmes coulaient sur ses joues. Elle a laissé tomber son linge et elle a couru à l'étable. Le taureau bleu, sur la paille, ruminait paisiblement. Taureau bleu, mon taureau bleu, ils veulent que je t'emmène chez le boucher. Il faut partir d'ici. Je t'emmènerai et nous irons bien loin. Isoleux, Isoleux, ne pleure pas, Isoleux. Nous irons loin tous les deux. Conduis les vaches au pré et partons loin tous les deux. Sèche donc les larmes qui ont coulé. Comme si de rien n'était, Isoleux est retournée à la rivière. Elle a rincé le linge comme il fallait. Elle a mené les vaches au pré. Et avec le taureau en secret, elle a continué le sentier. Ils sont partis, ils ont bien fait. Ils ont marché loin des villages pour éviter d'être vus, franchissant les prairies, des haies d'aubépines et d'ajoncs. Mais à la fin de la journée, où aller à présent? Devant eux, il y avait la forêt, une forêt de bois tortueux. On racontait tant de choses sur ce qui s'y passait. Isoleux, Isoleux,
Ne crains rien, Isoleux, grimpe sur mon dos soyeux. Ne crains rien, Isoleux, grimpe sur mon dos soyeux. Et dis-moi, que vois-tu de là-haut? Je vois un sentier étroit qui serpente dans un bois serré. C'est une étrange forêt aux feuilles rouges qui scintille et bizarrement bouge. C'est un bois bien trop tortueux. Isole, Isole, ne crains rien, Isole, ce bois nous le franchirons. Ne crains rien, Isole, ce bois nous le franchirons, fuirons de ces bois tortueux. Mais fais bien attention à ces feuilles cuivrées, surtout ne va pas les toucher. Ces feuilles toutes cuivrées, ne va pas les toucher. Un malheur pourrait nous arriver. Isoleux et le taureau bleu sont entrés dans la forêt de cuivre. Tous les arbres dans ce bois avaient des feuilles de cuivre qui, comme des clochettes, tintinabulaient et répondaient aux chants d'oiseaux. Accrochée au dos du taureau, Isoleux se faisait toute petite pour ne pas toucher les feuilles de cuivre. La lueur du soleil couchant est apparue d'entre les branches. Une lumière très rouge irisait les arbres et montrait la sortie. Les oiseaux chantaient follement pour saluer Isoleux et son ami qui avaient traversé la forêt de cuivre. La nuit tombait sur la lande embrumée. Sur le dos du taureau bleu, Isoleux était bercé. Le taureau l'interrogeait sur le chemin plus avant. Elle a répondu « Je vois un sentier étroit qui serpente dans un bois serré. C'est une étrange forêt aux feuilles argentées qui scintille et bizarrement bouge avec le vent léger. C'est un bois bien trop tortueux. Ne crains rien, Isoleux, ce bois, nous le franchirons, fuirons de ces bois tortueux. Mais fais bien attention, ces feuilles argentées, surtout ne va pas les toucher. Ces feuilles argentées, ne va pas les toucher. Un malheur pourrait nous arriver. Isoleux et le taureau bleu sont entrés dans la forêt d'argent. Comme c'était beau! Dans la nuit, les feuilles dansaient comme des milliers de miroirs argentés. La lune est apparue toute ronde entre les branches, montrant la sortie du bois tortueux. Isoleux a écarté les bras de joie, mais elle frôla une feuille d'argent qui se détacha. Isoleux a regardé la feuille d'argent qui sur le sol doucement tombait, tombait, tombait. Aussitôt à terre, le sol s'est craquelé, la forêt s'est obscurcie. Par dizaines, par centaines, par milliers, des bêtes affreuses, velues et griffues sont sorties des entrailles du bois tortueux. Des scorpions, des scolopendres, des araignées poilues ont surgi de partout. « Écarte-toi, dit le taureau, monte sur ce rocher. » Isoleux s'abrite en haut du rocher. Les bestioles grouillent de partout. Elles grimpent le long des pattes du taureau. Il les martèle de ses sabots. Elles s'accrochent à ses flancs. Il les écrase sur les troncs. Elles le piquent jusqu'au sang. Il les chasse de sa queue. Le taureau se roule au sol pour les écrabouiller. Avec ses flancs, avec ses cornes, avec son museau, la terre vole en poussière de tous côtés. Au matin, plus aucune bestiole ne gigote. Si une dernière araignée velue bouge et le taureau s'effondre sur elle, épuisé. Isoleux descend de son rocher.
mon taureau bleu, partout tu as des plaies. Isole, isole, ne pleure pas, isole, cherche dans mon oreille. Ne pleure pas, isole, cherche dans mon oreille. Il y a tout pour me soigner. Dans l'oreille, Isole trouve un petit pot d'onguent magique. Elle soigne les plaies de son ami. Les blessures du taureau se referment aussitôt. Le taureau bleu se relève et fait monter Isole sur son dos pour sortir enfin de la forêt d'argent. Sur la lande hospitalière, ils se sont arrêtés pour boire de l'eau fraîche et pour se reposer. Le taureau bleu a brouté l'herbe bien verte et Isole a mangé une grande tartine de pain blanc, beurrée de beurre salé généreusement. Mais à la fin de la journée, où aller à présent? Le taureau endurant a repris son chant. Isole, Isole, ne crains rien, Isole, grimpe sur mon dos soyeux. Ne crains rien, Isole, grimpe sur mon dos soyeux. Et dis-moi, que vois-tu de là-haut? C'est une étrange forêt aux feuilles dorées qui scintillent et bizarrement bougent avec le vent léger. C'est un bois bien trop tortueux. Ne crains rien, Isole, ce bois nous le franchirons, fuirons de ces bois tortueux. Mais fais bien attention à ces feuilles dorées, surtout ne va pas les toucher. Ces feuilles toutes dorées, ne va pas les toucher, un malheur pourrait nous arriver. Isole et le taureau bleu sont entrés dans la forêt aux feuilles d'or. C'était une voûte merveilleuse où des petits éclats de soleil illuminaient tout sur leur passage. Isole, serrée contre son ami, retenait son souffle pour ne rien toucher. Au sortir de la forêt dorée, dans la dernière branche du dernier arbre, une mèche de ses cheveux s'est accrochée à une feuille d'or. Elle a regardé la feuille d'or qui doucement dans les airs volait, tombait, tombait. Quel malheur allait leur arriver? Aussitôt le vent se met à souffler, les arbres s'agitent, les feuilles d'or par milliers se détachent, réveillant la colère du bois doré. Écarte-toi, dit le taureau, va vite sur la lande, dans les genêts. Isole descend aussitôt et court se cacher. Les arbres s'écartent, et dans un bruit d'éclairs, 3 énormes lions surgissent des profondeurs du bois doré. Toutes griffes acérées, crocs aiguisés, prêts à tout dévorer. Les 3 lions encerclent le taureau. Il attend que les lions bondissent. Et au dernier moment, esquive de côté. 2 lions se percutent, roulent à terre étourdis. Le taureau se tourne vers le 3e. Il rue des pattes arrière et le tue sur le cou. Fou de rage, les 2 autres se relèvent, se jettent sur le taureau, lui mordent le cou. Ils le griffent de leurs pattes, lui lacèrent la peau. Mais le taureau projette l'un d'eux contre les arbres, l'embroche de ses cornes contre un tronc et l'abat sur le cou. Le dernier lion est le plus puissant. Il s'élance sur le taureau qui rue comme un cheval de ses sabots. Toute la nuit, taureau et lion ont lutté. Le lion a rendu son dernier souffle en premier. Isole est sortie de son abri. Son ami respirait à peine. Taureau bleu, mon taureau bleu, il n'y a rien dans ton oreille pour te soigner. C'est fini, Isole, toi tu es sauvé, tous tes ennuis sont terminés. Toi tu es sauvé,
Merci à toi, petite, toi qui m'as donné ton amitié. Le taureau continua de chanter doucement, expliquant à Isoleux comment l'enterrer. Où trouver des cailloux bleus sur la lande pour faire un monticule de pierres bleues. De ces mots doux, il la rassurait. Elle pourrait revenir ici si elle en avait besoin et lui demander ce qu'elle voudrait. Le taureau bleu sous le tertre lui donnerait. Toute la journée, Isoleux a cherché des cailloux bleus dans la lande. Elle a recouvert son ami, gardant la mémoire des lieux où il était. Le lendemain, sous le ciel clair du matin, elle est partie droit devant elle, vers la vallée qui l'attendait. Elle a marché arpentant cette vallée. Elle a raconté son histoire aux gens qui vivaient là. C'était de pauvres gens qui n'avaient pas d'enfants. Du jour où ils l'accueillirent, Isoleux, il ne lui manqua plus de rien, ni nourriture, ni joie, ni l'amour qu'il lui donnait. Ces gens devinrent les plus heureux du pays. On dit que depuis, Isoleux a grandi auprès d'eux, que leur maison est devenue la plus belle du pays, la maison aux volets bleus. On dit aussi que certaines nuits, on peut voir près du bois doré, dans lequel personne ne se risque jamais, une jeune femme à genoux, près d'un monticule de pierres bleues. S'il y a du vent, on l'entend chanter doucement, la berceuse du taureau bleu, qui exauce ce qu'elle veut. Pourvu qu'il en soit ainsi pour vous aussi, car certaines berceuses accomplissent tous les vœux